Iraqi Prime Minister survives drone attack on his home. イラク首相、自宅をドローン攻撃されるも無事。Iraqi Prime Minister Mustafa al-Kadhimi escaped unhurt after drones laden with explosives struck his residence early Sunday. イラクのムスタファール・カディミ首相は日曜未明、自宅で爆破物を搭載したドローンによる攻撃を受けたが、自身は無事に逃れたという。PM. Prime Minister. Survive. Drone attack. Escape unhurt. Laden with explosives. Strike. Residence. Home. レイドンは荷などを積むという動詞レイドの過去分詞形です。ここから荷などを積んだという形容詞になっています。したがってレイドン with は何々を積んだ、何々を搭載した。ドローンズレイドン with explosives で爆破物を積んだドローンとなります。Iraqi Prime Minister Mustafa al-Kadhimi escaped unhurt after drones laden with explosives struck his residence early Sunday. Iraqi Prime Minister Mustafa al-Kadhimi escaped unhurt after drones laden with explosives struck his residence early Sunday. Iraqi Prime Minister Mustafa al-Kadhimi escaped unhurt after drones laden with explosives struck his residence early Sunday. 英文の文法や構文を LINE で解説しています。ぜひ LINE 登録をお願いします。URL は概要欄に記載しています。